Peqqissutsimik naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Qujanaq. Agathe, kukkusumik nakorsaasersuinerit qanoq amerlatiginerit nalunaarsuissaatitaaneq sooruna nunatsinni atuutinngitsoq? Tassa ullumikkut taanna atuutinngilaq kisianni taassuma atuutinnginneranik kinguneranik suliaqarpugut taamatut data paasiliunngikkaluarluta kisianni assigiinngitsunik afdelingini qanoq taamatut kukkusumik pisoqarsimatillugu taava nalunaarsuisalernissaq taavalu taamaalillugu siunertaralugu una kukkusimagutta massakkut taava tulliani kukkoqqinnginniassagatta qanoq taava suleriaaserput qanoq ittuussava. Tassami taamaakkaluartoq kisitsisaatigineqarpata suut kukkuneqarnerpaajusisimanersut. Taava kukkunerillu ilinniarfigineqarsinnaaneri uuma apersukkatta imaluunniit oqaaseqartup oqaatigaa. Nunatsinni taamaattoqalaaraluarpat pitsaanerussanngikkaluannginnerluni. Tassa aamma allatut aamma suleriartoqarsinnaavoq. Aamma taannarpiaq siunertaralugu, kukkusoqaqqinnginnissaa siunertaralugu allatut suleriarsinnaavoq. Taannalu aamma 2018-imi suliarissallugu ingerlapparput. Naqitatigut suliat siulliit aallartipput. Immikkoortortakkaarlutik tamarmik nalunaarsortalissavaa qanoq pisoqarsimanera. Tassa taanna pingaarnerpaajutillugu pisoqaqqissanngitsoq taamatut, kukkusoqarsimatillugu taavalu assinganik pisoqaqqissanngitsoq. Allatut suleriaaseqartoqarsinnaanera, taanna qanoq paasaareqarpa? Tassami database imminit kisimi ilaa qassiunersoq 200-unersullugit taakkua ilisimassallugit taanna pingaarnerutinngikkaluarlugu kisianni tulliani kukkusoqannginnissaa siunertaralugu suleriaatsimik ulluinnarni sulisut namminneq ima ikkusimatigitillugu uani kukkusimagutta taava una aaqqittariaqarparput tulliani taamatut kukkusoqaqqinnginnissaa anguniarlugu. Taamaammat suleriaaseq iluaniinnissaa una ila pinaveersaartinniarlugu uteqattaartunik kukkusarneq taanna periarfissaammat aamma. Nalunaarsuisussaatitaaneq arlaatigut nunatsinni eqqunneqarnissaanut sulissutigerusunngiliuk? Siullermik una tassami iluaqutaarpalummat assut. Tassami Danmarkimi iluaqutaasut aamma imaassinnaavoq nunatsinni iluaqutaasut kisianni aamma 2018 taanna periusissatut suliariniagarput naatsorsuutigilluinnarpara aamma taanna iluaqutaajumaartoq. Pingaartikkatsigu aamma nakorsiat pitsaanerpaamik qularnaannerpaamillu nakorsiarnissaa taanna aamma sammerusupparput assorsuaq taanna pinngitsoortikkusullugu. Aamma eqqaamassavarput nakkutilliisoqartarmat, nakkutilliisorlu nakorsaaneq nakkutilliigaangami taamatut kukkuluttorfiusinnaasunut soorunami iseqarluni nakkutilliisarpoq. Taavalu aamma pinngitsoortinnissamut peqataasarpoq. Tassa imaappoq nipilersuinnaatigut. Tassa imaappoq kisitsisaatigineqalersinnaanavianngillat taamatut periuseq maannakkut atuutsillugu. Kisitsisaatigilissavarput taakkua nalunaarsukkat immikkoortukkuutaanni immersorneqartartussaasut pinngitsooratik pigilertussaassagatsigu. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.